Berikut dalam tarjamah akidah ahli sunnah inoe adalah definisi ataupun pengertian daripada akidah ahli sunnah wal jamaah. Pengertian ahli sunnah wal jamaah, iyub man, alladzi iltazamu tariqas sunnah allati kanat alaiha sahabah. Orang yang iltazamu, iltizam tersebut kalau diartikan bahasa kita berkomitmen, peulazem droe, han geugesé-gesé, ya, bahasa Aceh, han geugesé-gesé bak geunaréh nyan. Arti orang yang berkomitmen mengikuti tarik sunnah, jalur sunnah yang di atas sunnah tersebut amalan para sahabat. Sebab kita tidak mengetahui sunnah kecuali melalui saksi, saksi mata orang yang melihat sunnah. Siapa saksi mata yang melihat sunnah Rasul? Sahabat. Maka hanjeuet tapeubisah sahabat ngon Rasul. Lagée anggapan sebahagian ureuëng salafi, geucok hadis tok bék patéh sahabat. Saksi udeb, saksi mata sunnah Rasul, sahabat. Kiban cara hana tacok? Hana tacok sahabat. Kainoe geupeugah definisi, alladzina iltazamu tariqas sunnah allati kanat alaiha as-sahabah radhiyallahu anhum qabla buduwil bid'ah. Ha. Yang tarik sunnah tersebut, yaitu tarik sunnah atau metode sunnah yang menjadi amaliyah sahabat, yoh gohlom muncul bid'ah. Contoh bid'ah lagée i'tizal. I'tizal pemahaman Mu'tazilah. Ha, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tasyayyu', tasyayyu' pemahaman Syiah. Rafidhi, pemahaman awak Rawafidhi, awak Rafidah, salah saboh sekte daripada Syiah dan lainnya. Iban, man? Lanjut. Deuh, deuh. Beda. Tanyoe teungoh beuet nyoe macam-macam di rintangan. Nyoe termasuk bahagian daripada rintangan. Jadi, kelompok Ahlussunnah yaitu kelompok yang berkomitmen mengikuti jejak-jejak sunnah yang menjadi amaliyah para sahabat, yang semua itu sebelum muncul bid'ah. Karena bid'ah nyoe kan dudoe muncul. Ha. Bab bid'ah nyoe amrun muhdasa, ti diihdas dudoe. Masa Rasulullah hana bid'ah. Karena meunyoe ata nyan hanjeuet, neularang lé Rasul. Meunyoe ata nyan jeuet, neusetujui lé Rasul, hana bid'ah. Bid'ah nyoe muncul dudoe, lagée kelompok Mu'tazilah, kelompok Syiah, kelompok Rafidah. Rais Ahlussunnah rajulani. Pemimpin kelompok Ahlussunnah na dua droe rajul. Salah satu dari dua droe rajul yaitu bermazhab Hanafi, yaitu Imam Abu Mansur Muhammad bin Muhammad bin Mahmud Al-Maturidi, Imamul Huda, gelar gobnyan. Gobnyan na kitab, kitab Tauhid dan kitab Maqalat fil Kalam, pendapat-pendapat tentang ilmu kalam, dan kitab Takwil Quran. Dan sungguh tetaplah bahwa beliau diwafatkan pada tahun 333 ba'dal hijrah, triple H, 333 Hijriah. Kemudian Imam Ahlussunnah yang lain lom, yaitu bermazhab Syafi'i. Imam Mutakallimin Abul Hasan Ali bin Ismail Asy'ari, lahé gobnyan thon 270 Hijriah. Gobnyan pada awal mengikuti mazhab Jubai. Jubai nyoe ayah tiri geuh. Ha, ayah tiri gobnyan ureuëng Ahlussunnah wal Jamaah. Oh, bukan, ureuëng Mu'tazilah. Jadi gobnyan berbeda dengan pemahaman atau akidah ayah tiri. Wastamarra alal i'tizal arba'ina sanatan. Karena gobnyan geuikot mak, mak gobnyan dudoe meukawen ngon Al-Jubai, ka keuh gobnyan berpemahaman Mu'tazilah selama 40 thon. Falamma taraka mazhab i'tizal wa ishtaghala huwa wa man tabi'ah bi ibtal ra'yil Mu'tazilah wa isbat ma waradat sunnah wa ma madha alaihi sahabah, sami'u anfusahum, summu anfusahum ahlus sunnah wal jamaah. Atau sammu anfusahum. Manakala meninggal ianya Abu Hasan Asy'ari, mazhab Mu'tazilah, dan washtaghala. Washtaghala nyan berarti berbimbang ataupun geupeusibok droe nyoe Aceh, dan pengikut-pengikut geuhnyan dengan membatalkan pendapat Mu'tazilah dan menetapkan apa yang datang daripada sunnah dan yang ka lalu di atasnya oleh sahabat, menamai diri mereka itu dengan kelompok Ahlus Sunnah. Meninggai Imam Asy'ari thon 324 óh lheueh hijrah Nabawiyah. Uroe nyoe, salah saboh cara lé kelompok di luwa Ahlus Sunnah untuk dicela geutanyoe, peugah ureuëng droen peugah droe pengikut mazhab Syafi'i, tapi dalam akidah ikut mazhab Asy'ari. Di jawaban jih, pertama ilée antara pemahaman akidah Imam Syafi'i dengan Abu Hasan Asy'ari hana berbeda. Yang kedua, kon berarti sebelum adanya Abu Hasan Asy'ari hana akidah Ahlus Sunnah. Beliau hanya mengkodifikasi, menulis secara sistematis, nyoe kheun bahasa inoe, membentuk undang-undang tentang Ahlus Sunnah secara sistematis, nyan gobnyan nyang lakukan, maka gobnyan terkenal lam bidang Ahlus Sunnah. Kon makna jih yoh gohlom lahé gobnyan pemahaman ureuëng watée nyan kon pemahaman Ahlus Sunnah. Yang pertama. Kemudian cara jawab yang kedua, Abu Hasan Asy'ari berguru kepada Zakaria bin Yahya As-Saji. Ha, nyan gurée gobnyan. Zakaria bin Yahya As-Saji berguru kepada Imam Muzani. Imam Muzani berguru kepada Imam Ahmad bin Hambal dan juga kepada Imam Syafi'i. Imam Ahmad bin Hambal berguru kepada Imam Syafi'i. Imam Syafi'i berguru kepada Imam Malik. Kira-kira tanyoe meunyoe teukeudi gurée dari gurée tanyoe nyan hana sama pemahaman ngon tanyoe, tabeuet bak nyan? Han kah? Bék han gurée, gurée dari gurée. Miseu Imam Syafi'i beda ngon akidah Abu Hasan Asy'ari. Geubeuet Abu Hasan Asy'ari bak Zakaria bin Yahya As-Saji. Yang Yahya bin Yahya As-Saji nyoe adalah murid daripada Imam Muzani. Imam Muzani murid daripada Imam Syafi'i. Ha. Jadi, ureuëng nyan memiliki sanad yang sama. Artinya, ketika kita mengikuti mazhab Abu Hasan Asy'ari, beliau juga merupakan satu sanad, satu mata rantai dengan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i, ya. Kon ureuëng asing nyang hana sangkut paut ngon Imam Syafi'i. Maka kadang-kadang sejarah nyoe harus tapahami, meuhan mudah tanyoe dikelabui lé gob. Nah, ini tentang makna akidah Ahlussunnah. Di imam pelopor dalam mazhab Ahlussunnah wal Jamaah na dua droe. Pertama Abu Mansur Al-Maturidi bermazhab Hanafi, kedua Abu Hasan Asy'ari bermazhab, apa nama, Imam Syafi'i, mazhab Syafi'i. Wahia, dan dianya akidah Ahlussunnah, annahu ta'ala wa taqaddasa wahidun la syarikalah. Akidah Ahlussunnah wal Jamaah bahwa sungguh Allah Maha Tinggi dan Maha Bersih itu wahid, tunggal. La syarikalah, tidak ada yang berkongsi baginya. Nyoe mungkin sedikit asing dengan kebiasaan, karena biasa mungkin neudeungoe watée peurunoe akidah Ahlussunnah sifeuet 20. Nyoe pih peureulée lôn peugah supaya mangat na peumahaman tanyoe, mangat na wawasan tanyoe. Akidah sifeuet 20 bermunculan pada akhir abad 9. Imam Ghazali, pengarang kitab tanyoe beuet, gobnyan meninggal thon 505 Hijriah, awal abad ke-6. Jadi, gohlom na istilah sifeuet 20 nyan. Tapi peue nyang geupeugah lam sifeuet 20, nyan ka menjadi akidah ureuëng watée nyan, cuma hana peunamaan sifeuet 20. Lagée beuet tasafi cit. Peue yôh gohlom na tasafi, ureuëng hana ibeuet fikih, hana ibeuet tasawuf, hana ibeuet tauhid, ka na cit. Mah hana istilah tagabong lhée boh iéleumé nyan, hana istilah, nyan nama mantong. Tasafi nyan nama, iéleumé nyang geupunoe lam tasafi nyan ka jameun kon ka na. Akidah Ahlussunnah wal Jamaah nyan ka jameun kon ka na. Man dudoe geubangun, geususun secara sistematis lé Abu Hasan Asy'ari. Pakon gobnyan nyang susun secara sistematis? Karena gobnyan berhadapan ngon yah tiri geuh. Nyang keulompok Mu'tazilah sangat kuat watée nyan. Jadi, untuk geuneuk lawan geuhantam watée nyan, kan peureulée rumusan-rumusan nyang beujeulaih kan. Man ureuëng kan hana teuarah hantot cara meulawan. Maka karena gobnyan nyang bangun rumusan-rumusan tentang akidah Ahlussunnah, maka gobnyan terkenal lam bidang akidah Ahlussunnah. Kon makna jih sebelum nyan ureuëng hana pemahaman meunan. Sama lagée metode tafwid dan takwil cit. Ata Ahlussunnah nyan ada beberapa metode, ayat-ayat Allah yang na indikasi kepada salah taartikan makna, nyan kheun ayat mutasyabihat. Ayat mutasyabihat nyoe ulama na dua pendapat, na geutafwid, makna tafwid geuseurah makna kepada Allah, hana boh makna aju. Na nyang geutakwil. Pakon ulama salaf 300 thon u likot geupiléh tafwid? Karena awai hana timbul syubhat. Ureuëng awai leubeh gampang taslim. Meunyoe masalah agama gobnyan pasrah. Kiban geupeugah lé gurée pasrah, hana le that yak kutak-katik persoalan agama. Ketika muncul syubhat, muncul fitnah, ureuëng ka galak kutak-katik, ka yak peuriksa pat alamat Tuhan, ata hana geupeuriksa lé peureuté sahabat jameun, ka tapeubuet tanyoe. Maka lé ulama khalaf dudoe geutakwi ta ayat mutasyabihat, bék salah lé boh makna lé ureuëng. Ya jameun ureuëng nyan hana taslim mandum, pasrah kiban nyang geupeugah, nyang hana muoh makna seurah bak Allah. Itanyoe geuyue sebagai hamba ibadat, kon geujak peuriksa pat alamat Tuhan, peubuet Tuhan. Ha, yôh lom na arah pat, hana geujak peuriksa nyan. Jadi dudoe ureuëng ka galak peuriksa-peuriksa nyan, karena ka muncul ileumé kalam, muncul ileumé filsafat. Maka lé ulama dudoe geupiléh metode takwil untuk geuhindari bék salah ditakwil ayat. Nah, nyan peurokon ata timbul dudoe mandum. Jadi kembali ke persoalan masalah akidah inoe, pakon meunyoe tabeuet kitab nyoe hana geusinggung masalah sifeut 20. Karena sifeut 20 nyoe bermunculan di akhé abad ke-19. Yang mempopulerkan sifeut 20 Imam Sanusi. Jadi lam kitab-kitab tanyoe beuet Hidayah, kitab beuet kitab Dasuki atau Ummul Barahin, nyan na pembahasan sifeut 20, kitab Matan Jauharah, ya, kan kitab dudoe mandum. Ya, tabeuet kitab-kitab awai, tabeuet Ihya, tabeuet Mursyidul Lamin, kok jih kitab-kitab yang ulama tuléh ilikot abad ke-19, abad-abad awal, nyan hana pembahasan sifeut 20. Istilah sifeut 20 hana, tapi asoe lam sifeut 20 na. Enteuk inoe na, Allah, wajéb taiktikeuet Allah memiliki sifeut iradah, sifeut ilmu, sifeut sama, sifeut basar, sifeut kalam. Hana mandum. Nyan meusifeut 20 pun kon seupakat istilah 20. Meunyoe Imam Abu Mansur Al-Maturidi, 13 sifeut, kon 20. Karena kan sami'an basiran nyan hana geubileung lam sifeut. Keu hana geuakui na bak Allah, hana geubileung keu sifeut. Jadi beda-beda istilah. Jadi tanyoe bék terjebak ngon istilah kan. Bék terjebak ngon istilah. Jadi akidah Ahlussunnah yang pertama yaitu wajib tayakini bahwa Allah tunggal, wahid la syarikalah, fardun la mislalah. Pat beda antara wahidun dengan fardun? Fardun nyoe taboh makna secara logat tunggal, meunyoe wahidun esa. Lam kitab watée geufarak antara wahidun dengan fardun, meunyoe fardun yufidu al-infirad anil qiran atau minal qiran. Qiran nyan qarin, muqaranah ngon. Geukheun qarin karena sabe-sabe sajan, geukheun qarin menyertai. Watée geukheun fardun, Allah tidak memiliki teman, nyan makna fardun. Ha, meunyoe wahidun, Allah esa. Meunyoe wahidun yufidul infirad fi zat ataupun sifat. Tidak ada satu zat ataupun sifat yang memiliki kesamaan lagée zat dan sifat Allah. Nyan kheun Allah wahid. Peue makna Allah tunggal, Allah esa, artinya tidak ada satu zat ataupun sifat manapun yang memiliki keserupaan dengan zat dan sifat Allah. Peue makna Allah Ta'ala fardun, makna Allah Ta'ala fardun hana memiliki qarin, hana memiliki zat lain yang sepadan ataupun mirip dengan zat Allah. Samadun. Peue makna Allah Samad? Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Makna As-Samad dalam tafsir geuai al-maqsud fi kullil hawaid. Allah menjadi tujuan harapan seluruh makhluk dalam segala kebutuhan. Ubena hajat-hajat makhluk mandum tertuju kepada Allah. Ma hana goe tameulakée bak Allah, watée hana trok peue nyang talakée, ujong-ujong ho tawoe? Allah, ya kan? Watée ka sumpek, ka peue kheun, ka buntu, hana meurumpok lé jalan, baru woe bak Allah. Yang inti jih, mamandum nyang takasat lé tanyoe dalam seluruh hajat tanyoe adalah Allah. Man beda sagai peue langsung bak Allah atau watée ka meurumpok jalan buntu baru bak Allah. Ha, umum jih geutanyoe biasa teuka meurumpok jalan buntu, baru woe bak Allah. Di makna samad, al-maqsud fi kullil hawaid. Allah menjadi tujuan atau ma yuqsad. Alladzi yuqsad, bèk ma, meunyoe ma li ghairil aqil. Alladzi yuqsad, Allah adalah zat yang dikasadkan fi kullil hawaid. Pada seluruh hajat. La diddalah, tidak ada tandingan baginya Allah. Hana yang berlawanan atau yang menjadi tandingan Allah. Munfarid la niddalah. Allah infirad, tidak ada saingan baginya Allah. Nyan jeuet-jeuet saho makna. La misla, la didda, la nidda. Nidda nyan nazir. Nazir nyan saingan, perbandingan. Wa annahu qadim la awwalalah. Allah memiliki sifat qadim, tidak ada awal baginya. Lagi Allah memiliki sifat azali, tidak ada permulaan baginya. Pat beda kadim dengan azali? Meunyoe kadim biasa geugunakan kepada yang maujud. Yang maujud. Maka adam hana takheun kadim. Meuseu, Allah hana bersifat dengan sifat bodoh. Nyan kon kadim, azali. Bak azali kon Allah hana bersifat dengan sifat bodoh. Bak azali kon Allah hana bersifat dengan sifat memiliki keturunan. Ha, kon dudoe, tanyoe keunan dudoe hana lé keturunan, teuh awai na. Teuh bak peurumoh phon lancar, peurumoh keudua ka hana lé, ka bré bacut. Nyan nyoe tanyoe, Allah hana meunan. Dikheun Allah hana aneuk, azali nyan. Kon kadim. Sabab kadim khusus geupakai keu nyang maujud. Maka setiap azali pasti kadim. Oh, setiap kadim pasti azali. Gohlom teuntèe watèe azali, kadim. Muphom kan? Jadi meunyoe kadim nyoe geupakai bak ata nyang maujud, nyang ka wujud na. Meunyoe azali, nyoe na dua ho, wujudan atau adamian. Jadi tapeugah hana sesuatu bak Allah nyang hana nyan hana meutatujan pih ka hana, nyan kheun azali, nyan kheun kadim. Ha, bila tapeugah Allah hana aneuk, nyan kadim kon. Allah hana aneuk, azali. Dibeda istilah. Kadim la awwalalah. Yang namanya kadim tidak ada permulaan. Meunyoe tanyoe na titik nol kheun. Makna na titik nol na bermula dari pat phon. Ha, miseu lagèe Indonesia titik nol jih dah Sabang. Tanyoe titik nol tergantung peue tanggai lahé, peue buleuen lahé, peue thon lahé, nyan titik nol tanyoe. Ha, jadi Allah hana titik nol. Ka hana tatujan pajan lahé Allah. Azaliyun, lagi Allah azali, tidak ada bidayah, permulaan baginya. Mustamirul wujud, la akhiralah. Allah nyoe istimrar wujud. Nah, istimrar wujud berarti wujud Allah hana ending, hana berakhir. La akhira lahu, hana akhir baginya. Wujud tanyoe na ending, ka lheueh pengumuman meunasah telah berpulang ke rahmatullah. Innalillah, saat ka lheueh innalillah. Allah hana ending wujud Allah, hana berakhir. Abadiyun la nihayatalah. Allah abadi, tidak ada nihayah, penghabisan baginya. Qayyum la inqita'lah. Allah Maha mengatur segala hamba. La inqita'lah, tidak ada terputus baginya Allah. Meunyoe na yang terputus daripada Qayyum tanyoe. Makna Allah Qayyum, Allah mentadbir, mengatur hamba. Sidroe satpam geukeureuja bak saboh perusahaan. Nyan hana 24 jeuem qayyum gobnyan terhadap perusahaan. Saat geujak u toilet, hana mungkin sira geujak u toilet juga gobnyan geujaga. Apa nyang gantoe bak gob kan? Adapun saat gobnyan teungeut brat that, atau saat payah geujak makan minum, saat payah geuwoe rumoh, hana, na nyang terputus. Qayyum geutanyoe mengurus tanyoe terhadap sesuatu, na saat terputus. PNS, uroh keureuja untuk negara. Sabtu Minggu terputus. Watèe thon barô uroe tanggai mirah terputus. Watèe malam terputus karena kon jeuem keureuja. Tapi Allah, Qayyum, Allah mengurus segala makhluk hana terputus, la inqita'. Maka geupeugah lam kitab Hikam, setiap desahan nafas nyang geutanyoe hembus, nyan hana luput daripada takdir Allah yang sedang berjalan. Mandum na takdir Allah yang sedang berjalan bak makhluk nyoe lam kondisi apapun. Sehingga geupeugah penjelasan idéh, lam desahan nafas nyang geutanyoe hembus, nyan inan na peuet boh takdir Allah. Nyoe geutanyoe kon sedang menikmati nikmat, berarti sedang menghadapi ujian ataupun bala. Nyoe kon tanyoe teungoh lam kondisi taat, berarti teungoh lam kondisi maksiat. Nyan banmandum hana terlepas daripada takdir Allah. Nyan makna qayyum la inqita. Jadi Allah geutadbir hamba nyoe, Allah sebagai mudabbir, mengatur kehidupan hamba, kehidupan makhluk, hana terputus-putus. Nyatanya terputus. Daim la insiram lah. Insiram nyan terputus di mana atau berakhir. Nyang tabu makna lain bacut, tabu makna berakhir. Lagi Allah daim, selalu, senantiasa atau selalu tidak pernah berakhir baginya Allah. Lam yazal wa la yazal mausufan bi nu'util jalal. Senantiasa Allah dan tidak pernah hilang. Ianya Allah, ha, itu berwasaf, la yazalu mausufan, senantiasa Allah, zala itamong nafi kan, sama lagèe amal kana. Jaga bèk taulang bèk tuwoe, bèk inoe keunan ureueng beuet. La yazalu mausufan, senantiasa Allah diwasafkan dengan nu'util jalal, dengan sifat jalal. Pat beda sifat jalal, ha, ngon sifat jamal. Na dua boh istilah. Na sifat jalal, na sifat jamal. Nyoe jalal sifat keagungan atau kebesaran, meunyoe jamal sifat keindahan. Tuléh beda lam kitab, meunyoe sifat jalal, sifat yang menimbulkan rasa takut dan azmah, rasa agung kepada Allah, nyan keuh sifat jalal. Ada contoh sifat jalal lagèe Al-Qahhar, Al-Qadir, Al-Muntaqim. Nyan sifat jalal. Nyoe sifat jamal, sifat yang menimbulkan rasa senang gembira tanyoe watèe tadeungoe sifat nyan, nyan kheun jamal. Lagèe Allah Al-Ghaffar, Allah Al-Latif, Allah Ar-Rahman, Allah Ar-Rahim. Nyan sifat jamal. Jadi Allah na dua boh sifat, na sifat jalal, na sifat jamal. Maka tanyoe, maka lam tasawuf na konsep khauf dan raja. Bahkan na konsep khauf dan raja. Khauf nyoe kan takut tanyoe kepada Allah. Raja arti pengharapan tanyoe kepada rahmat Allah. Karena ketika geutanyoe mengingat Allah memiliki sifat jamal, timbullah rasa raja, harapan-harapan kepada Allah. Ketika mengingat Allah memiliki sifat jalal, inoe keuh timoh rasa takut dan teumakot tanyoe kepada Allah. Taingat Allah Al-Qadir, Allah Al-Qahhar, Allah Al-Muntaqim menyiksa, Allah Al-Qahhar, Allah Al-Aziz. Nyan mandum sifat jalal kan. Maka sebenarnya dalam membimbing aneuk miet, geutanyoe salah konsep. Sering memakai konsep sifat jalal. Ya kan? Ureueng le watèe geuarah aneuk untuk ibadat, na nyang geupeugalak keu syurga, jareueng. Nyang biasa geupeuyö nuraka. Jadi kurikulum nyoe salah, kurikulum nuraka tapakai. Jadi teuta peuyö aneuk miet ka seumayang bèk geutik lam nuraka. Numpu-numpu peudalèh keu nuraka. Ureueng nyoe tabalek bacut bèk keu nuraka sabe. Tapeugalak keu syurga. Sabab Allah na dua boh sifat, na sifat jalal, na sifat jamal. Maka lam konsep tasawuf na geuyue khauf dan geuyue raja. Ha, di bèk khauf sabe pih kureueng raja. Jadi 50-50 lah, khauf beuna, raja pih beuna. Jadi teuta bimbing aneuk miet, boh santri, boh aneuk teuh di rumoh, dua ho taarah. Karena Allah memiliki sifat jamal dan sifat jalal. Jadi sigoe-goe tapeugalak keu syurga. Ha, galak mangat geubit, sapat sajan Rasulullah, sapat sajan ureueng saleh, ha, bèk tapeuyö nuraka sabe. Biasa tanyoe di watèe tadakwah kan, peuyö keu nuraka sering. Jareueng tabi motivasi ureueng untuk galak keu syurga, sering tapeuyö biasa. Jadi Allah senantiasa mausufan, disifati Allah, bersifat Allah binu'util jalal, dengan sifat keagungan, sifat jalal, sifat yang menimbulkan rasa takut. La yuqda alaihi bil inqidha wal infisal. Tidak dihukum di atas Allah dengan berakhir dan terpisah. Bitasarrumil abad, dengan sebab berlalu atau terputus abad masa. Wanqiradil ajal, dan berakhir tempo. Sifat jalal nyang na bak sidroe panglima atau sidroe pejabat, na saboh saat berakhir watèe pensiun. Ya kan? Hayeue that sidroe panglima, komandan lom gobnyan. Indonesia, ubena teuntra Indonesia gobnyan lam jaroe gobnyan. Kiban nyang kheun gobnyan. Kheun itam-itam, kheun putéh-putéh. Tapi ketika masuk usia pensiun, hana lé. Tapi meunyoe sifat jalal nyang na bak Allah, la yuqda alaihi bil inqidha, tidak pernah berakhir. Hana pernah inqidha sifat jalal bak Allah. Sifat jalal nyang na bak manusia nyang membuat ureueng laén takot keu gobnyan, Jameun di masa konflik ban tadeungoe meuseu na teuntra tamong, meunyoe lam kawan teuntra nyan na sidroe meuseu nyang cukôp keujam, ka yo ureuëng kah. Gohlom trok rumoh ka yo di tanyoe, bai peugah na ijak si pulan. Ha, tapi sifeuet jalal yang membuat rasa takut, sifeuet jalal bak Allah yang membuat rasa takut tanyoe hana berakhir. Tapi sifeuet jalal yang membuat rasa takut ureuëng laén nyang na bak manusia berakhir. Dumna ureuëng-ureuëng yang sangat ditakuti lé rakyat ketika masa konflik. Ureuëng nyoe na nyang ka stroke tu. Ha kan? Na nyang ka maté tu. Itu kan berakhir kan? Sabab pejabat nyoe kan na trok watée pensiun. Ilôn pernah di Bireuen lôn kalon Bupati Nurdin, Ku Nurdin, ka almarhum cit nyan. Watée ka pensiun, geutamong bak keudè kupi, paih lôn watée nyan lôn piôh ikeue toko Sejahtera di Bireuen. Lôn kalon mantan Bupati Bireuen geutamong lam keudè kupi, awak sôk bajée PNS, meusidroe hana ibeudôh. Bèk laén peutaba kupi mi beudôh hana. Hana lé ju, hana keumuliaan lé ban pensiun. Meuturi dan lé. Sang meunyoe beurokon watée mantong ngon pejabat, mantong boh keudè beudôh. Nyan lam keudè kupi lôn kalon ureuëng bajée PNS that ramé dum geujép kupi. Jadi, mantan bupati trok hana soe peutaba pih kupi. Gak bloe kupi keudroe, tijik keudroe, geuwoe jom na. Hana lé jalal, sifeuet jalal bak nyan hana lé. Sifeuet keuagungan, keubeusaran bak nyan ka gadôh, ka inqidha, ka beurakhir. Tapi keuagungan nyang na bak Allah, la yuqdha alaihi bil inqidha. Hana pernah inqidha. Inqidha berakhir, infisal terpisah. Sabe-sabe melekat pada Allah sifeuet jalal. Hana pernah berakhir. Nyang bak manusia berakhir. Baik tanyoe baharu. Bal huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Tetapi dianya Allah itu al-awwal dan akhir. Nyoe meunyoe salah taboh makna, salah muphom. Makna Allah awwal, arti jih hana nyang leubeh mendahulu Allah. Meunyoe na didahului lé peue laén kan? Hayeue that tanyoe na generasi gohlom tanyoe. Hayeue that nyan na generasi likot nyan. Tapi Allah hana didahului lé nyang laén. Nyan makna Allah awwal. Makna Allah akhir, arti jih, óh lheueh fana nyang laén, Allah hana fana. Jadi kon makna jih, jih bunoe awai nyoe ka akhé bah. Jadi kon awai akhé lagée bak tanyoe. Nyang awai akhé bak manusia, hai tem sapat kan? Awai manusia Nabi Adam. Ya akhé soe, enteuk paléng akhé that. Mungkin Nabi Adam pih akhé. Tapi meunyoe Allah, makna Allah awal, makna Allah akhé, arti jih sigohlom Allah hana zat laén nyang mendahului Allah, óh lheueh Allah, óh lheueh fana ubena zat, Allah nyang terakhir nyang hana fana-fana. Nyang makna Allah awal, Allah akhé. Sama cit lagée surah Wadh-Dhahir wal Batin. Allah zahir, makna zahir nampak. Geuai lam tafsir, makna Allah nampak, nampak dengan tanda-tanda. Meunyoe taneuk kalon tanda-tanda kebesaran Allah, cukup jai kon saboh dua boh. Tanda khauri mantong, ija mirah sikrek, ka jeuet keu tanda na khauri. Ija mirah sikrek, ka jeuet keu tanda na tutoe reuloh. Nyoe tanda Allah. Cukup jai kan? Cukup jai tanda Allah. Lam tauhid tanyoe buet mantong, "Fanzur ila nafsika, summantakili lil alamil uluwi, summa sufli." Nyan baru lhée boh, gohlom tapeucahkan ata nyan saboh-saboh, itu biet lom. Untuk tateupeue na Allah, geupeurati keu diri droe lé. Nyang geuyue kalon alam ateueh, nyang geuyue kalon alam bawah. Nyang na mantong ka lhée boh tanda. Lhée boh secara umum, nyoe tapeurinci, pane lhée boh that jai. Alam ateueh peue atra, awan, langét, galaksi dum that jai. Alam bawah lagée nyan cit, krueng, bumoe, gunong, that jai tanda-tanda tentang adanya Allah. Maka Allah zahir kheun. Kon zahir deuh takalon zat Allah berkaifiat. Tapi makna zahir inoe, Allah zahir bil ayat atau bil alamah. Le that tanda-tanda yang menunjukkan kepada adanya Allah. Sabab ukuran na hana meusti beudeuh. Ya kan? Lagée tarasa angén kan, na deuh angén. Nyang deuh nyan ureuëng kayée bergoyang, angén na deuh, hana. Le lam kehidupan tanyoe nyang ata nyan na tapi hana deuh. Jadi arti jih hana mustahil untuk tapeugah Allah na, babeutak hana deuh takalon. Sabab tanda-tanda kebesaran dan tanda adanya Allah le that-that, maka kheun Allah zahir. Peue makna Allah al-batin? Makna Allah al-batin, Allah tidak bisa diperdapat lé indra. Maka lam ayat kheun, "La tudrikuhul absar, wa huwa yudrikul absar." Allah tidak diperdapatkan oleh pandangan mata. Allah han deuh kalon lé indra geutanyoe. Maka kheun Allah al-batin, teusöm. Nyan hana mupok, meunteuet. Mi hana tateu'oh boh makna mupok. Kiban meunyoe geupeugah zahir nyan ka batin. Ha. Phon geupeugah deuh ka teusöm, man cara deuh teusöm tepat. Makna deuh, deuh melalui tanda-tanda. Makna teusöm han rumpok lé panca indra, nyan makna teusöm. Maka inoe sifeuet peuet boh sifeuet Allah, al-awwal wal akhir, al-zahir wal wal batin. Ka kan? Nyang ka abéh iktikeuet pertama Ahlussunnah yang sangkut paut dengan zat Tuhan atau zat Allah. Kemudian, selanjut jih tanzih. Ha, nyoe keyakinan yang kedua nyoe tanzih. Mana tanzih? Membersihkan Allah daripada bersifat dengan sifat-sifat yang dimiliki oleh makhluk. Wa annahu laisa bijismin musawwar. Kiban cara tanzih Allah, mana tanzih membersihkan. Wa annahu laisa bijismin musawwar. Allah tidak ada ianya Allah dengan satu jisim yang berbentuk. Nyoe na berbentuk. Macam-macam bentuk dah nyoe. Na nyang panyang u ateueh, nyoe kan? Na nyang panyang u binéh. Hai panyang u binéh ti ureuëng paneuk teumbon kan panyang u binéh, u binéh panyang nyan, kon u ateueh. Tapi baju makanan kai beudôh u ateueh, beudôh sampéng. Na cit. Jadi musawwar tanyoe. Takheun jisim al-mutahayyid lil jirmi, yang membutuhkan tempat nyan kheun jisim. Benda nyang membutuh tempat mandum. Bukti jih bak angkai duek saboh benda hana tapeuduek lé benda laén. Ya kan? Nyan tanda jih jisim, tahayyud lil jirmi, membutuhkan tempat. Wala jauhar mahdud, Allah bukan jauhar yang dibatasi lagi ditentukan. Beda jisim dengan jauhar, cara bagi jih, jauhar na dua. Na jisim, na jauhar farad. Watée geuitlak jauhar, nyang maksud jauhar farad. Jauhar farad nyoe biasa geukheun dalam ilmu kalam keu benda-benda nyang ukuran jih atom, atom molekul, atom-atom nyang paleng halôh, nyang uroe nyoe barô tarumpok ata nyan ngon ukuran pakai peue kheun nyan? Mikroskop man, nyang sekian ribu giga, kadang puluhan ribu giga untuk di-zoom, untuk ikalon ata nyan. Nyan kheun lam ileumé kalam geukheun jauhar farad. Jauhar farad nyoe pat beda ngon jisim. Biasa meunyoe jisim nyoe sesuatu nyang jeuet tabagi. Nyoe kan? Nyoe meuseu tutôp geulak. Nyoe meuseu taneuk bagi 10 krek, tinggai taphok 10. Nyoe kan? Dia tabagi dua, tinggai takhok mantong, takhok peucah geulah gob tu. Tapi meunyoe jauhar farad, han leupah tabagi, nyan dum halôh. Nyan dum halôh that-that, han jeuet tabagi lé. Nyan kheun jauhar farad. Ha. Jadi Allah jisim kon, jauhar farad pih kon. Kiban cit na doh. Maka jih geupeugah saboh zabit lé ulama, ileumé tauhid nyoe beubèk meu'oh barô beutôi. Meunyoe meu'oh tabayang Allah lagée sultan bak nanggroe tanyoe, atau lagée wali nanggroe, meusti na istana geuh, na keunoe meujajah lôn di tiep uroe, nyan hana gohlom beutôi nyan. Maka geukheun nang kitab, "Kullu ma khatara bi balika, fallah ala khilafi dzalik." Apapun yang terlintas, tergores lam beunak até tanyoe tentang keuadaan Allah, nyan beutayakini Allah seubalik nyan. Teulintas sang Allah lagée bupati, sang Allah lagée sidroe raja, nyan Allah kon lagée nyan. Keu geupeukon mandum. Nyan supaya akidah tanyoe mangat beutôi. Sabab meunyoe mantong tapeusama-peusama, nyan gohlom na tanzih kheun. Gohlom na tanzih, arti tanyoe gohlom membersihkan Allah. Jadi, pertama, geuyakini laisa bijismin musawwar, Allah kon saboh bentuk, kon saboh tuboh nyang berbentuk, kon fisik nyang berbentuk, dan juga bukan jauhar, bukan satu benda yang terkecil yang mahdud. Mahdud nyoe terbatas. Miseu lagée adak ubeut-ubeut that ukuran, karena terbatas jih. Artinya mukaddar ditentukan, tertentu makna mukaddar, peue geutentukan zameun, tertentukan teumpat, nyang deuh item. Wa annahu la yumasilul ajsam, bahwa sungguhnya Allah tidak menyerupai akan segala fisik-fisik yang lain. La fit takdir, tidak menyerupai pada ukuran, wala fi qabulil inqisam, dan tidak menyerupai pada diterima pembagian. Meunyoe benda jeuet tabagi, ha, meusti tanyoe, boh u saboh sagai nyang na, taplah dua, jok sikhan sapo, nyang keu inqisam, jeuet bagi. Boh u saboh, kiban cara beumangat adé tabagi dua, nyan kheun benda nyan yaqbalul inqisam. Mana yaqbalul inqisam, bisa dibagi. Meunyoe benda nyang paleng ubeut, han leupah tabagi. Dhôi, ubé dhôi po, kiban neuk bagi ubé dhôi po. Hana alat ngon taplah dhôi po. Ha? Meunyoe boh apel, na alat ngon taplah, cok sikin. Nyoe peureulée beurapi lé taplah. Nyoe peureulée jeuet ceumèh-ceumèh bacut, taphok ju ngon sagoe-sagoe meja. Tapi meunyoe halôh ubeut that-that, ngon peue taneuk phok, ngon peue taneuk bagi. Nyan nyang han leupah tabagi geuistilah lam ileumèe kalam jauhar farad. Ha, nyang leupah tabagi biasa geukheun deungon jisim. Jadi Allah kon lagée nyan mandum. Lagée beuntuk jisim kon, lagée beuntuk jauhar farad pih kon. Wala tahulluhul jawahir. dan tidak ditempati akannya Allah, wa annahu laisa bijauhar, Allah bukan jauhar dan tidak ditempati oleh segala jauhar-jauhar. Ha. Nyoe lagée wadah nyoe atau piring. Nyoe piring nyoe ditempati lé jeruk, apel, anggor. Nyoe tapeugah Allah jeuet ditempati lé jauhar-jauhar, berarti Allah lagée piring nyoe. Ha, lam piring nyan na benda-benda laén, na jauhar jeruk, na jauhar apel, na jauhar pir, na jauhar anggor. Allah hana ditempati oleh segala jauhar-jauhar. Wala bi'arad, dan Allah bukan arad, dan tidak ditempati akan Allah oleh a'rad. Arad nyan meunyoe contoh jih lagée warna, nyan warna arad. Warna jih kon saboh fisik nyang terpisah, jih menempati bak teumpat laén. Warna ijo iduek bak kayée nyan, meunyoe tacét ngon warna mirah, kayée nyan ka mirah, padahai kayée-kayée that. Nyan berarti kayée nyan saboh benda nyang diduek arad. Arad basa Arab, meunyoe basa tanyoe sifeuet. Sifeuet nyan bisa berupa warna, bisa berupa paneuk panyang, nyan sifeuet. Jadi sifeuet Allah kon sifeuet, dan hana ditempati sifeuet bak Allah. Wala tahulluhul a'rad. Kon hana sifeuet lagée sifeuet kudrah, laén lom, nyoe sifeuet nyang lagée model nyan hana bak Allah. Seupaneuk panyang hana bak Allah, itam putéh hana bak Allah. Jadi sifeuet kudrah, sifeuet nyang taistilah sifeuet laén-laén, sifeuet kamalat kheun. Sifeuet untuk menunjukkan kesempurnaan Allah. Masa sidroe Tuhan hana kekuasaan, hanjeuet. Masa sidroe Tuhan hana sama, hana basar, hanjeuet. Nyoe kon sifeuet lagée nyan maksud inoe. Wala tahulluhul a'rad, dan hana ditempati akannya Allah oleh a'rad. Bal la yumasilu maujudan wala yumasiluhu maujudun. Nyang balik-balik sagai. Tetapi hana menyerupai ianya Allah akan yang maujud, dan hana menyerupai akannya Allah oleh maujud. Allah hana serupa ngon rot déh, rot déh hana serupa ngon rot noe. Walaisa kamitslihi syai'un, wala huwa mitslu syai'. Dan tidak seperti misil Allah sesuatu, dan tidak dianya Allah itu misil sesuatu. Wa annahu la yahudduhul miqdar, dan bahwasanya Allah hana dibatasi akannya Allah oleh ukuran. Dia hana dibatasi oleh ukuran. Ya kan? Mesti hai bukti jih, watée taék moto, ka ipeugét kursi lam moto. Nyan pakon jih peugét kursi lam moto, tanda manusia na dibatasi lé ukuran. Mesti ureuëng hana dibatasi lé ukuran. Ék jih peugét kursi lam moto, takot na ureuëng tamong tu ubé gajah, kan apa geuduek. Ya kan? Maka jih lam moto ka iatur kursi, moto éh nyoe mesti lhée boh kursi. Saboh-saboh ri lhée boh. Nyan tanda manusia na dibatasi lé ukuran. Ma dak leubeh-leubeh bacut. Maka jih na dibatasi lé ukuran. Tapi Allah hana dibatasi lé ukuran. Ha. Nyang makna la yahudduhul miqdar. Wala tahwihil aqtar. Dan bahwasanya Allah hana diliputi akannya Allah oleh wilayah, aqtar wilayah atau daerah. Dan diliputi lé daerah, lam minét nyoe, lam detik nyoe, teungoh tanyoe na lam aqtar daerah. Oh, Uteuen Bayi. Ha, teuseupôt ka daerah laén lom. Ha. Nyang teungoh inoe hana peue sitap bak laén hana. Ya kan? Nyang teungoh bak laén hana peue sitap inoe. Biar sitap Angkula keudè Taufik hana teungoh inoe. Ha, nyan tanda diliputi lé aqtar. Ha. Allah hana teumpat geutanyoe watée tameudoa tameulakée bak Allah. Barangkapat na. Tapi hanjeuet takheun barangkapat jih basa tanyoe. Sabab meunyoe takheun barangkapat tentang Allah le geuh, ha, na kopian gobnyan. Geulibut nyoe tanyoe biasa nonton filem hantu. Teuingat lagée hantu ndon. Hanjeuet meunan jih, hanjeuet takheun laju. Sabab nyang namanya hana sama, nyoe nyan ka na unsur tapeusama bacut. Nyang kadang-kadang bak peugah bahasa nyan jeuet keu salah. Watée tapeugah, Tuhan hana diliputi lé daerah. Rhot meukheun, barangkapat geuh na. Nyan ka laén makna, bék kheun jih barangkapat na. Jadi lheueh tapeugah Tuhan hana diliputi lé daerah, bék kheun barangkapat na. Meunyoe takheun barangkapat na, meunyoe ureuëng sering nonton filem hantu, pikir Tuhan lagée hantu ndot. Hantu ka meunan dalam filem. Ha, taplueng keudeh, ideh pih ka na. Tajak keunoe, inoe pih na. Kon lagée nyan Tuhan. Jadi, jak peugah lé, watée peugah lé ureuëng Wahabi, Tuhan ateueh arasy, teupeugah tanyoe Tuhan kon ateueh arasy. Kiban itu lé awaknyan, dipeugah aneh that Tuhan ureuëng Ahlussunnah wal Jamaah. Teumpat na ada di mana-mana. Nyan awaknyan boh makna ada di mana-mana. Tanyoe hana taiktikeuet ada di mana-mana. Bék taiktikeuet ada di mana-mana. Maka jih lagée ayat-ayat mutasyabihat bék neuboh makna. Tapi meunyoe droeneuh neuyakini Allah istiwa ateueh arasy, nyan hanjeuet kafé. Tapi bék neuboh makna, meunyoe neuboh makna istawa berada, nyan nyang jadi masalah. Allah na geuistiwa ateueh arasy, geuistiwa. Al-Quran berkata, "Ar-Rahman 'alal 'arsy istawa." Allah peue berada ateueh arasy, nyan nyang ka laén masalah, ka neuboh makna berada. Maka geukheun lé Imam Malik, istiwa ma'lumun, kana dalam Al-Quran. Tapi kaifiyatuhu majhulun, kiban cara geuistiwa Allah nyoe nyang hana tateu'oh. Nyoe lafai istiwa na dalam Al-Quran, na istiwa. Ka ureueng nyoe bèk salah-salah lé, Bu. Meuseu taneukheun Allah hana diliputi lé daerah, bèk neuk tamah lé, na barang kapat, nyan ka salah. Bèk kheun laju, na barang kapat nyan. Nama laén makna nyan, maka tapeugah na barang kapat ka laén makna nyan. Ya, wala tuhitu bihil jihat, dan tidak diliputi dengannya Allah oleh arah. Ni tengok na arah. Si Walid nyoe berada di arah rot wie lôn. Berada di arah rot uneun Abi Saiful. Ha, na jihat kheun. Jeuet takheun kiri, jeuet takheun kanan. Jihat nyan tapeujeuet lé Allah cit. Watèe, arah, zameun, makan nyan mandum Allah peujeuet. Tapi meunyo tapeugah Allah na meujihat, jeuet gohlom geupeujeuet jihat nyan, pat keu Allah. Ya kan? Oh, tapeugah meusigoe ngon na Allah, berarti na saboh zat laén nyang kadim sama lagèe Allah. Berarti Allah hana jeuet keu Tuhan sama na zat laén nyang kadim lagèe gobnyan. Jadi mupok. Jadi, makanya lam ajaran tanyoe Ahlussunnah salah saboh tanda untuk mengindikasi pemahaman beutôi ngon hana beutôi, biasa meunyoe ata hana beutôi mupok. Siureueng geupeugah Tuhan ateueh arah. Nyang keu jeuet datang nyang balek, ya gohlom geupeugah arah nyan makhluk bukon. Hai makhluk, sabab han jeuet peugah arah kon makhluk. Ada awaknyan hai jeuet peugah. Watèe ka geupeugah makhluk, datang nyang balek, ya gohlom na arah pat geuduek Allah. Pun wèk-wèk hana pat duek, gohlom geupeugah arah, geupeugah arah lé dudoe. Hai ka watèe na Allah kana arah. Berarti meunyoe watèe na Allah kana, berarti arah sama lagèe Allah kadim. Berarti lam alam nyoe na zat laén nyang sama lagèe Allah. Di mupok. Salah saboh tanda akidah hana beutôi, mupok. Nyoe akidah Ahlussunnah wal Jamaah gelu biasa, ha mupok. Ha, insya Allah nyang kakah ha mupok. Teukeudi na mupok, kana hana teu'oh peugah. Jadi ka mupok akidah, hana teu'oh peugah. Pada tanyong lé droe ka muphom, ha, bèk peugah keu gob tok. Ada meukeurah hana muphom, peugah keu gob, meu'oh teut, nah. Kan, payah tanyong lagèe bak pun ureueng Aceh tanyong. Bahasa Aceh jeuet ureueng tanyong, tanyong meunan. Wala taktanifuhul ardu was samawat, dan tidak dikelilingi akannya Allah oleh bumoe dan oleh langit. Jadi tapeugah Allah di ateueh aras, arasnya berada di ateueh langit. Di ateueh langit tujoh posisi arah. Tapeugah Allah ateueh arah, berarti Allah hana dikelilingi lé langit. Allah hana dikelilingi lé bumoe, hana dikelilingi lé langit. Karena lam hadis geupeugah nyang paleng toe hamba deungon Allah ketika hamba lam sujud. Jadi meunyoe Tuhan ateueh arah, pakon watèe toe paleng toe geutanyoe ngon Allah watèe sujud? Deh teuta-ék bak teumpat manyang paleng toe. Ya kan? Sujud di tanoh. Arah ya ateueh that. Deh ureueng seumayang bak Menara Kembar lagèe Malaysia, leubeh toe ngon Allah bak manyang seumayang. Toe seumayang inoe bak bumoe, jiôh bacut. Nyang tanda kon, nyan lôn neuk peugah bak droeneuh, meunyoe ata nyang kon biasa mupok. Mupok ngon nyoe, mupok ngon jih pemahaman han lurus, nah. Wa annahu mustawin alal arsy ala wajhil ladzi qalahu. Dan sesungguhnya Allah itu istiwa, ha, di ateueh aras, ateueh cara allazi, ateueh cara yang Allah sampaikan sendiri. Bukan geupeugah istawa alal arsy, ka keu istiwa aja. Bèk tapeugah makna berada. Maka lé sebagian kelompok Ahlussunnah wal Jamaah geumaknai istawa istaula. Makna istaula berkuasa. Berkuasa. Allah berkuasa ateueh arah. Artinya arah nyoe adalah termasuk sesuatu yang di bawah kekuasaan Allah. Kon makna di bawah makan, maka na penjelasan lam bahasa Arab, ala yang na pada Ar-Rahman alal arsyistawa, nyan ala menunjukkan kepada makanah, bukan kepada makan. Peue makna makanah? Makanah posisi. Lagèe meuseu takheun, meuseu na sidroe ureueng geumat proyek bak Arun. Ha. Nyan proyek nyan lam jaroe tanyoe. Pakon lam jaroe nyan? Nyan Arun nyan lam jaroe tanyoe. Kiban cara geukheun Arun lam jaroe gobnyan? Gobnyan lôt tapasoe lé Arun. Kon lé Arun bilang pipa inan bak Arun, lôt tapasoe gobnyan. Tapi geujak peugah Arun lam jaroe gobnyan. Nyan keuh makna lam jaroe lam kekuasaan gobnyan. Nyan tanyoe na ateueh. Peue makna tanyoe na ateueh? Dah iyup keuh, ya kan? Tanyoe na ateueh. Makna jih ubena awaknyan gobnyan nyang kuasai, aneuk buah gobnyan. Nyang kanto wali kota nyan aneuk buah, awak keureuja kanto wali kota nyan aneuk buah gobnyan. Teukeumah gob, Tanyoe na ateueh inan. Dan ya, na ateueh yub keudroe geuh. Kan bahasa kan. Jadi bahasa nyan han jeuet taboh makna secara lahé, gara-gara peugah tanyoe ateueh sang ureuëng laén yub, yub gobnyan, gidoi gobnyan mandum, kon meunan. Jadi Allah beristiwa di ateueh aras ateueh cara nyang geupeugah keudroe lé Allah. Bék taboh makna tanyoe. Taboh makna istawa berada, taboh makna istawa duduk. Wa bil ma'na alladzi aradah, dan dengan arti yang Allah kehendaki sendiri akannya arti. Istiwaan munazzahan anil mumasah. Kiban Allah beristiwa ateueh aras, istiwa yang terbebas daripada persentuhan. Nyang lôn duek ateueh hambal, ateueh karpet merah. Bersentuhan karpet merah ngon lôn. Hana meulayang, hana meungapong, bersentuhan. Ureuëng droe duek ateueh hambal, ateueh permadani, bersentuhan. Wal istiqrar, istiqrar menetap. Nyang hana menetap goyang. Ha. Jadi, istiwa Allah ateueh aras hana bersentuh dengan aras dan hana menetap ateueh aras, hana tamakkun, hana hulul dan intikal. Ha, tamakkun nyan tetap si makna, hulul bertempat, intikal berpindah. Misalnya watée taduek kan na berpindah. Sibunoe neuduek bak kursi plastik. Sibunoe neuduek bak sofa, nyan ka intikal kan. Dari sofa neuminah neuduek bak permadani, ka intikal cit, ka berpindah. Allah hana berpindah-berpindah. Allah hana bersentuhan istiwa Allah dan hana menetap bak saboh tempat dan hana berpindah-pindah. La yahmiluhul arash, bal arash wa hamalatuhu mahmuluna bilutfi qudratih. Tidak dipikul akan Allah oleh aras. Aras nyoe kon teumpat geuduek Allah. Nyoe kursi teumpat memikul tanyoe. Benda nyang memikul tanyoe kursi. Teuta duek di kursi. Benda nyang memikul tanyoe ranjang ataupun tempat tidur. Teuta éh ateueh tempat tidur. Allah hana dipikul oleh aras. Bahkan aras dan malaikat pembawa aras, na peuet droe malaikat rayeuk nyang tukang gulam aras, mahmuluna, itu dibawakan, dihamalkan, ditanggungkan mereka dengan kelembutan kudrah Allah. Kon aras nyang tanggong Allah, malah aras dan tukang gulam aras, malaikat, nyan adalah dengan kelembutan kudrah Allah mandum ureuëng nyan geutanggong lé Allah, geupeugét lé Allah. Wa maqhuruna fi qabdhatih, dan ditundukkan mereka itu semua lam genggaman Allah. Wa huwa fauqal aras, dan dianya Allah itu di ateueh aras, makna di ateueh inoe, Allah nyoe berada di bawah kekuasaan Allah. Kon di ateueh makna makan, di ateueh makna makanah. Boh lôn ulang-ulang bak dalam phom. Lam istilah bahasa Arab, meunyoe makan tempat, meunyoe makanah posisi. Nah, watée takheun meuseu watée pemilu, nah. Pemilu ka ta-eu perhitungan suara, ikheun lé ureuëng, Cik Mat ka ateueh ni. Ha, makna Cik Mat ateueh dah kan, pat yub geuh. Makna Cik Mat ateueh, posisi gobnyan, makanah. Lam bahasa Arab makanah. Nyoe makan tempat, nyoe makanah posisi. Beda antara posisi ngon tempat. Ha, posisi Indonesia ka ateueh. Soe taleueng baroesa, taleueng Indonesia. Ha, posisi Indonesia yub. Posisi Thailand ateueh. Ha, nyang makna posisi Indonesia yub, posisi Thailand ateueh, makanah kon tempat jih. Tempat deh tanteuk lapangan, ya kan? Tempat lapangan kan tanteuk kan? Pemain Indonesia ngon pemain Thailand tanteuk lapangan. Engkon nyang Thailand ateueh lawan awak Indonesia bak tanoh, engkon meunan tanteuk. Mang peue si makna awak Thailand ka ateueh, Indonesia ka yub, nyang makna jih makanah, posisi jih. Jadi makna Allah di ateueh aras, makanah, posisi Allah, kon tempat Allah, derajat ni. Allah nyoe, aras nyoe di bawah tunduk Allah, di bawah ciptaan Allah, di bawah genggaman Allah. Nyang makna fauqal aras. Wa fauqa kulli syai'in ila takhumis sara. Dan Allah di ateueh setiap sesuatu sampai ke batas sara, sara nyan bumi. Takhum nyan hudud makna jih. Takhum jamak dari takhmun, wazan fulus, tukhum. Tukhum, ila tukhumi sara. Sara bumi. Wa fauqa kulli syai' ila tukhumis sara. Allah di atas setiap sesuatu sampai ke batas krak bumoe keudeh. Fauqiyah, ha, geupeuingat lom, fauqiyah la taziduhu qurban ilal arasy was sama. Makna Allah di ateueh, di ateueh yang tidak bertambah akannya Allah dekat kepada aras dan kepada langit. Sabab meunyoe takheun tanyoe ka u ateueh, meunyoe ateueh basa tanyoe ka toe. Lagèe ureueng ék, meuseu idéh bak lantai peuet na ipeugöt kafé. Ya. Ureueng na bak lantai lhèe, nyan maken toe ngon kafé. Ban geuék bak lantai peuet, ka maken toe lom ngon kafé. Watèe geutreun u yup, maken toe ngon parkir. Ha, Allah, makna Allah di ateueh, kon di ateueh lam arti kata maken ateueh maken meutamah toe, keu arah maken meutamah toe keu langèt. Kon meunan, sebagaimana tidak bertambah ianya fauqiyah akan Allah, akan jauh daripada bumi dan lapisan bumi. Lapisan paling bawah kheun sara. Jadi, kon makna jih watèe toe keudéh u langèt, Allah jiôh ngon bumoe, watèe toe keunoe bumoe, toe ngon bumoe jiôh ngon langèt. Kon toe-toe, kon ateueh makna maken toe meunan. Bal huwa rafi'ud darajat anil aras. Tetapi dianya Allah itu tinggi derajat dan kemuliaan Allah daripada aras. Kama annahu rafi'ud darajat anis sara. Bagaimana bahwasanya Allah tinggi derajat daripada lapisan bumi. Jadi, kon makna jiôh dan toe istilah basa tanyoe, tapi makna Allah di ateueh, Allah tinggi derajat. Ngon derajat aras dan derajat bumoe, Allah tinggi derajat. Wa huwa ma'a dzalika kullih qarib min kulli maujud. Dan dianya Allah beserta demikian, itu dekat daripada setiap yang maujud. Jadi, laén-laén sisi takalon jih. Di satu sisi Allah u ateueh. Makna u ateueh, u ateueh derajat. Tapi walau Allah ka u ateueh derajat, tapi Allah toe ngon setiap maujud. Malah aqrab ilal abid min hablil warid. Allah leubeh toe keupada hamba min hablil warid, daripada urat nyang na bak leher. Urat nyang na bak leher meulekat bak tuboh tanyoe, tapi leubeh toe Allah ngon hamba ketimbang urat nyang na bak takue teuh. Tapi kon toe jeuet taseuntuh. Ha, arti jih, dum bisikan até tanyoe nyang kadang-kadang punyueng han deuh jideungoe, tapi Allah deuh kan? Ya kan? Aci meudoa bèk teubiet su, neubisik lam até, neulakèe bak Allah. Na deuh deungoe Allah? Deuh. Ha, nyan tanda Allah dekat. Doa lam até han dideungoe lé punyueng, meunyoe dideungoe punyueng nyan ka kheun sir. Ha, meunyoe dideungoe lé ureueng sampéng kheun jihar. Meunyoe lam até, nyan hana kheun sir, hana kheun qaulun, baru kheun qaulun biucap lé lidah. Nyang hana diucap lé lidah, hana kheun qaulun, tapi bisikan até tanyoe deuh kalon lé Allah Taala, deuh deungoe lé Allah Taala. Nyan tanda Allah leubeh toe daripada urat takue teuh. Leubeh toe ngon tanyoe. Tapi kon toe lam arti kata jeuet taseuntuh, kon toe lam arti kata bertempat. Wa huwa ala kulli syai'in syahid, dianya Allah di atas setiap sesuatu itu syahid, menyaksikan. Illa yumatsilu qurbuhu qurbal ajsam, karena tidak menyamai dekatnya Allah akan dekat jisim. Sebab meunyoe tanyoe toe ngon sidroe ureueng, han deuh takalon lé ureueng laén. Nyo kan? Aci meusi keu mata droen geudong sidroe ureueng nyang tuboh gobnyan leubeh rayeuk dari droen. Padub ureueng laén han deuh kan? Ada. Tapi Allah watèe toe ngon hamba, kon ngon sidroe, ngon mandum hamba toe, Allah deuh neukalon. Ha, hamba-hamba nyang laén deuh neukalon, makhluk-makhluk nyang laén. Nyan tanda makna toe inoe kon toe fisik. Meunyoe toe tanyoe toe fisik, bak ijak ureueng laén nyang leubeh rayeuk tuboh di tanyoe idong ikeue muka teuh paih, ka han deuh taeu lé ureueng likot bunoe. Hingga taidong-dong bak barisan kan, roh tatanyong, tategur bang, "Oh, na deuh goe?" Bunoe kon padub han deuh lôn kalon. Ha, tanda hana deuh mandum. Padub ngon ureueng laén. Ha. Allah hana kon makna watèe ka toe sidroe hamba ngon Allah, tapi Allah padub hamba laén han deuh neukalon. Habéh, ha, wa annahu, tapeuhabéh beutôi bak hayah wal qudrah, nanti ka itamong sifeut kan. Ha, nyoe ti keyakinan akidah Ahlussunnah versi awai, ya, gohlom na istilah sifeut 20. Ha, pertama lé dari zat Allah taiktikeuet lagèe nyang ka lheueh peugah bunoe. Dan yang kedua tentang tanzih, membersihkan Allah daripada sifat-sifat yang tidak layak bagi Allah. Dudoe sifat-sifat nyang hana layak bagi Allah nyan geupeugöt dalam istilah sifeut 20. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawa, wadih, qiyamuhu binafsih, wahdaniyah. Maka karena pernah nan tiep-tiep awai beuet lôn peugöt gambaran, wujud, qidam, baqa nyan adalah jawaban dari sebuah pertanyaan. Meusti na ureueng tanyong, "Tuhan itu ada ataupun tidak?" Jawaban jih wujud. Kalau ada, kapan adanya? Ha, kapan titik nol? Berawal dari mana? Kapan adanya Tuhan? Jawabannya qidam, tidak didahului oleh tiada. Sudah ada, tidak diketahui kapan ada, sampai kapan dia berada, sampai kapan dia ada. Artinya tidak akan disusul oleh tiada. Jawabannya baqa. Sudah ada, tidak tahu kapan ada dan tidak kita tahu kapan akan berakhir. Ha, kira-kira mirip siapa Allah? Ha. Meunyoe manusia kan jadi peugah mirip. Si presiden nyoe soe mirip, na mirip awak inan pasang impres di lom teuba. Jeuet tapeugah, na pat tapeumirip. Ma meunyoe Tuhan ngon soe tapeumirip, maka jawaban jih mukhalafatuhu lil hawadis. Kana, hana ngon nyang mirip, pat alamat. Jawaban jih qiyamuhu binafsih. Ka qiyamuhu binafsih dua boh makna. La yahtaju ilal mukhassis, wa la yahtaju ilal mahal. Makna la yahtaju ilal mahal, Allah hana meuhajat keu teumpat, hana butuh teumpat. Makna la yahtaju ila mukhassis, Allah hana nyang meunentukan. Tanyoe gohlom peulahé lé mak teuh, jait, jeuet na, jeuet hana. Watée kana, berarti geupeuteuntu lé Allah keu na. Teukeudi meuseu hana jadeh na, berarti geupeuteuntu keu hana. Allah hana nyang meuteuntukan, maka Allah qiyamuhu binafsih. Dan Allah hana memiliki rangkaian tubuh, itu na rangkaian, na ulée, na jaroe, na badan, na gaki. Ya. Allah hana, maka kheun wahdaniyah, wahdaniyah pada zat, wahdaniyah pada sifat, dan lain-lain penjelasan geuleubah lam kitab tauhid. Jadi nyan istilah dudoe, nyoe awai lagée nyoe cara beuakidah. Ka wa annahu la yahullu fi syai'in, bahwa sungguh Allah tidak masuk dalam sesuatu, hana hulul. Nyan lagée keyakinan ureuëng Nasrani. Ureuëng Nasrani peugah, Yesus nyoe penjelmaan Allah. Ha, di Allah menjelma lam tubuh Yesus. Nyan keyakinan ureuëng Nasrani. Maka meunyoe tanyoe Ahlussunnah, la yahullu fi syai', Allah tidak hulul dalam sesuatu. Nyan meunyoe bak ureuëng tauhid ureuëng meudukon nan. Tauhid ureuëng meudukon, geuyakini lé droe lagée keukuatan Allah. Atau geuyakini na Allah hulul lam tuboh gobnyan, lagée tauhid ureuëng salek nah. Ureuëng salek buta, kana tauhid nyang meyakini Allah hulul. Ha, nyan tauhid-tauhid ureuëng meudukon lagée nyan, nyan tauhid nyang keliru, nyang salah, sesat, menyesatkan. Nyang beutôi Allah la yahullu, hana hulul bak sesuatu. Wa la yahullu fihi syai'un, dan hana hulul pada Allah oleh sesuatu. Laén hanjeuet dipeugét Allah keu teumpat bertempat, Allah hana bertempat pada nyang laén. Ta'ala an ayyahwiyahu makan, maha tinggi Allah daripada bahwa diliputi akan Allah oleh ruang, oleh tempat. Kama taqaddasa an ayyahuddahu zamanan, bagaimana maha bersih Allah daripada bahwa dibatasi akan Allah oleh waktu. Jadi, ruang dan waktu tidak menempati Allah. Allah tidak ditempati oleh ruang, Allah tidak dibatasi oleh waktu. Bal kana qabla ay yakhluqa zaman wal makan, bahkan Allah telah ada sebelum Allah menciptakan zaman dan tempat. Di gohlom Allah geupeugét ruang dan waktu, Allah kana. Wa huwa al-an ala ma alaihi kana. Dianya Allah hari ini di atas apa yang di atasnya Allah sebelumnya. Di gohlom geupeugét ruang dan waktu, kiban Allah. Sampai lé geupeugét ruang dan waktu, Allah mantong lagée thot. Kan makna jih watée ka lheueh geupeugét ruang dan waktu, Allah geubertempat lam ruang dan dalam waktu, waktu tersebut, kan meunan. Wa annahu ba'inun min khalqi, dan Allah ba'in, ba'in nyoe berbeda. Ba'in, ha, taleuek ba'in, kheun taleuek ba'in. Taleuek nyang ka meupisah antara suami isteri, ha. Di makna meupisah inoe hana menyatu lé. Allah nyoe ba'in, berbeda daripada makhluk dengan sifat-sifatnya Allah. Laisa fi dzati siwahu. Tidak ada pada zatnya Allah selainnya Allah. Dan tidak ada pada selainnya Allah zatnya Allah. Mubayanah jadi. Han menyatu. Antara makhluk dengan Allah hana berkompromi, hana menyatu. Tapi antara benda laén, lagée saka ngon ie, ngon kupi kan jeuet tapeusatu, kan? Jeuet taboh. Taboh sapat saka ngon kupi, maka mamèhlah kupi. Ya, Allah ngon makhluk hana menyatu, ba'in, kleh-meukleh. Laisa fi dzati siwah, tidak ada pada zat Allah selain Allah, tidak ada pada selain Allah zat Allah. Wa annahu muqaddas anil awarid. Allah juga dibersihkan daripada sifat-sifat yang datang kemudian. Awarid nyoe sifat datang dudoe. Ha, tanyoe meusti ban geuleu peulahé lé mak teuh. Na padum thon nyang ka mulai rayeuk, padum thon nyang ka jeuet taplueng, padum thon nyang ka dewasa, tanyoe ka rayeuk ka jeuet keu remaja sampai dewasa. Nyan kheun perubahan-perubahan yang terjadi nyan awarid. Allah tidak memiliki awarid. Nyoe Allah na awarid, Allah ti berubah. Pane awarid daripada perubahan wal intikal dan berpindah. Wala tahulluhul hawadis, dan tidak menempati akan Allah oleh segala yang baharu. Peue mantong nyang Allah cipta hana bertempat bak Allah. Wala ta'tarihil awarid, dan tidak ditimpa akan Allah oleh hal-hal yang baru. Bal la yazalu fi nu'util jalal. Nyan tathot bunoe ka meuulang, geupeugah sigoe teuk untuk leubeh menguatkan. Tapi senantiasa Allah dalam sifat jalal, sifat kebesaran, munazzahan aniz zawal, lagi Allah bersih daripada kebinasaan. Wa fi sifati kamalih, Dan Allah senantiasa berada dalam sifat kesempurnaannya Allah, mustaghniyan an ziyadatil istiqmal. Allah maha terkaya daripada menambah kesempurnaan. Artinya Allah tidak memerlukan kepada penyempurnaan. Nyata na, tamat SMP, peureulée beugengsi bacut teuk tamat SMA. Jameun buet-buet lôn tamat SMA nyan ka jeuet keureuja kantô camat. Ya kan? Sehingga ureuëng hana teuh hana geuteupeue tuléh pekerjaan nyang bak KTP, na jameun yôh buet-buet lôn gohlom na nyang tuléh ex SMA. Pekerjaan ex SMA. Jadi trok bak ex mantan SMA, trok bak ex SMA jeuet keu pekerjaan jameun nyan dum hana le pekerjaan jameun nang gohlom na ureuëng jak sikula S1, S2, mantong dit that. Uroe nyoe neukalon mantong doktor ka meusipreuk. Ideh bak kamoe Mudi na 40 droe nyang ka doktor. Jadi ka meusipreuk, jameun meusoe-soe. Jameun doktor mantong, inoe doktor lam gampông tu. 90 darajat na pun doktor. Ya kan? Inoe baru hayeue doktor spesialis. Ha? Inoe doktor-doktor biasa je tukang boh ubat gob. Tukang boh ubat keu doktor spesialis. Medan mantong nijak meunyoe na doktor spesialis nyang ka profesor, nyan tukang tuléh-tuléh resep, tukang boh-boh ubat, asisten profesor, doktor teuma ka menteri. Padahai asisten doktor perawat kan. Tapi nyan Medan meunyoe doktor nyang ka profesor nyan, doktor nyang ka tamat doktor nyan nyang jeuet keu asisten. Jadi jih donya nyoe selalu butuh penyempurnaan. Ureuëng tamat SD, tamat SMA, tamat SMA, tamat S1. Lheueh na S1 han sép lom sempurna, beuna S2. Lheueh na S2 han sép lom beuna S3. Lheueh na S3 uroe kiban cara lom beuna profesor. Beuna teubiet profesor langsung meninggal almarhum. Na 2 thon ngon likot. 3 uroe, 3 uroe, lheueh kon lheueh dua, 2 uroe lheueh teubiet SK, ka almarhum, man keupeue nyang tapeulét beurokon. Tapeulét habéh-habéh keudeh. Meunan lheueh tarumpok SK profesor, almarhum jih nyan. Watée tuléh ideh bak batée jirak, hana tuléh lé profesor, ALM jih tuléh, almarhum jih. Maka meunyoe manusia nyoe na ziyadah istikmal kheun Allah hana peureulée lé. Jadi manusia nyoe kon langsung sempurna. Bacut-bacut lé tanyoe, bacut-bacut, bacut-bacut proses kheun. Tameurunoe pih bacut-bacut proses-proses baru jeuet keu ureuëng nyang berilmu. Allah hana, Allah memiliki sifat kuasa. Dari phon kon ju kuasa Allah lagée nyan, kon makna jih kuasa bacut-bacut, bacut-bacut sampai doh brat kuasa, kon meunan. Nyan maksud terkaya daripada ziyadah istikmal. Wa annahu fi dzatih ma'lumul wujud. Bahwasanya Allah pada zatnya diketahui wujud dengan akal. Untuk tateupeue Allah na kon pakai indra, hana pakai indra, tapi pakai akal. Akal yang menemukan Allah na. Ha. Mar'iyuz zat bil absar, Allah dilihatkan zat dengan mata kepala. Pajan, kon di donya tapi nikmatan minhu wa lutfan bil abrar fi daril qarar. Allah jeuet takalon ngon mata ulée kon uroe nyoe. Nyan adalah saboh nikmat dari Allah dan karunia keu soe geujok bil abrar, keu ureuëng nyang baik, ureuëng nyang lam nuraka na meupeue. Fi daril qarar, pat geubri ata nyan bak nanggroe teutap. Teuh nanggroe teutap, nanggroe hana ubah-ubah lé. Akhirat. Donya mantong ubah-ubah. Ha, kan? Ka lheueh mantong ubah-ubah ni donya, ubah-ubah. Tiep uroe mubah, tiep masa mubah. Jameun masa Soeharto laén, masa Gus Dur laén, masa Megawati laén, masa SBY laén, masa Jokowi laén, ni mubah-ubah, kon nanggroe teutap. Nanggroe teutap, nanggroe akhirat. Wa itmaman minhu lin naim bin nazar ila wajhil karim. Dan kalon Allah ngon mata ulée, nyan harôh tayakini lé tanyoe ureuëng Ahlussunnah, pat kalon nyan lam syeuruga singoh, nyan adalah itmaman minhu lin naim, penyempurnaan daripada Allah bagi nikmat dengan memandang kepada zatnya Allah yang Maha Pemurah. Jadi di samping nikmat laén nyang geubri lam syeuruga lé Allah, nikmat nyang untuk geupeumaksimal bi nikmat keu penghuni syeuruga, yaitu memandang Allah. Nyan kira-kira akidah yang sangkut paut dengan zat Allah dan dengan tanzih Allah. Nyang ka jeuet nyan ilée ukeue tasambong al-hayah wal qudrah.